Yo por el contrario casi pierdo el alma, para no sentir tu adiós que me desarma. Traté de negociarlo con el karma y me dijo Pero todo yo no voy a trabajar hasta el se lunes. va, todo se va. Claro, mami. Yo por el contrario casi vendo el alma. Ah, porque estaba sucio y tenía que limpiarlo de polvo, mami. Pues, ¿cómo tú ibas a decir? Claro, por si le cae algo a uno en los ojos, Dios libre. Tú sabes las cosas que se disparan y uno se ha protegido con los ojos con eso. Pero uno me matan. Yo quise hablar con el karma y pedirle